Ase enyomba ya Jese barenge aroro abamura abanyankwa, bakaimorirwa amaguta kanga goikera, bakaimorirwa amaguta kanga goikera, naende bakumorigwa buna aroro ase enyomba yaino. Anaitwa Deno Mpole. Anaitwa Deno Mpole. Simbarikiwe sana kwa jina la Yesu kwa wakati. Endelea, endelea, endelea. Haya makofi ya chuki kinalilia. Eh, oh mama wabishagala vigelegele kwa Yesu. Barikiwe sana. Nduki. Amomrota ni nduki moroche. Haa totoko nyigwete ng'a naba buya, tomate mosike oyio ong'usa ng'usire ong'usa gade no, ong'usa ng'usire enchera gete ong'usa ng'usire nyigwete chinyama chiane echianyegera. Igo bono igo bono toche nonya na abanyabiasara basukereire ang'e basongereire konyora mwamomisiri, taibo? Amang'ana aya namaya, naende bono tiga Nyasae atokonye buna gwaterire iga eruoti Nyasae nere atoigwe, binto binde mbiba bibe, tokore obochori obuya obuya igo borengere, erinde abanto banya komenya ase omorembe. Mbuya mono sana. Bono abateri baito ba Gusii, tiatwanya gwetogeria abateri baito abake abasae abake buna aba, bakonya gocha buya ebe twanya kobasapoti gose bono? Ee, namori one tonya komosapoti nere ng'ora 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 iga baba nsumati ore, ebinto mpapo, ee, mbuya ominete, omwana omorembo. Mbuya mono sana. Ee, gose atobwate Evelyn K. Mokaya, karibu sana. Check. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Korokwa Evelyn K. Nyamweya, not Evelyn Mokaya. Bono ntete MC. Bwana MC, umeharibu jina yangu. Ng'a emia y'ogosaria erieta, kera gwansareirie erieta, ng'ere emori emia. Okay, mbuya mono sana nkorunda emi, tindi gocha natara na cash mono gose eserekari etangasa ng'a chibesa echibwate corona, Yaya. nabo mbwateti amachiko ye eserekari kobono. Gaki takomotomera? Monto ocha Motomere. monto ocha ase ntenerete. Ee, motomere. Ase nemiasaba. Kwaraboria ng'aki oyo ogocha ng'aki akorokwa, okorokwa Evelyn K. Nyamweya. Mbuya mono Nyimbo baba. yao, Monene one, nyimbo yao. Tokonye gotera okwo kwenyimbo yao. Yaya tari. Na bono twasabire gose oru mia tano otere okwao. Kara, kara, Tokonye okwo. kara ndwere emia. Eh, emiko Kara ndwere. Bono ekwante ki kwangoseire. Emia, inche ndi naro kumokanya. Beka enyimbo yao gose oru mia tano. Okong'u mboiyo, Bas. lakini kararue emia Lelo mpore nomoika yogosaria ogote omoika ogotibia. Osareirie erieta. Inwe bono mombwaterane nabakorire. Bwana asifiwe. Amen. Abang'ina basumeka ase obwene pi mbansigete ntosikaine. Gaki noborimo abang'ina aba. Aki noborimo. Yaya nekeene. Nare gochara abang'a chinyanya nachi koria. Kai. Chinyanya bori bakombekera chigari ime Nabo bori. bagokineire Nabo bankinire efamiri yane abang'ina bagenda. Oragere chikobi chingiya. Bono ntagete batosapoti abang'ina aba. Ee. Ase ogwancha koria amanyinga aria mobwate amaye okorua, timotiga omwana ominto omoria. Momosapote ase mokoria. Barenge abande ngosapota omwana ominto omoria ase Abang'ina baria bono aye kare engencho y'oborimo, ogochuna basibegete. Natera aki tigweti gento kiane. Chisagoika chire. Chisagoika chire. Nimanyete ng'a Nabo ndaye tibwogete. crusade, nibwate crusade eye gaki. Etonarete ng'a twaterire twamokumia. Omonto nabo agotera agende gotarakora kende. Ee, narwo ndue ekiana gake ekeiga, korende asoke nimbwate crusade iga ande na igoro, Nkonye egetabo, nkonye onyore ng'aki nainche narue egento kiane Abande gaki. ngotoora amatari gotokonya amatera ng'a tatu iga ominye kogenda. Bono oise kogenda iga orabase kobosera abang'ina abo naende aise kogenda iga tabase gotacha amo oigwete. Ee, bono araratere atatamae kogenda ecrusade, nkonye egetabo. Onde arakire akeigo. Ee, oraratige akeigo, ngocha ore bono aye. Abang'ina aba barabwo mbagwanchete pi ne chinyanya nkoegwa oroire ecrusade. Inche nare gotera, gwachire gwasabire egetabo, torakora kende. Ng'a emiya y'okombutorera ogotera. Egoti yago obegete, tinkagereti ase emina ekobore. Egoti obegete na eshati obegete, egoti ne chilifu isato, esati ne elifu eyemo, erongi ne elifu eyemo na mia moja, egekoroto ne chilifu ibere, esogisi ne emi deno mpore gokoringera obisiringi chikoroku mia tano. Abang'ina Aye abwo nomosongo bw'Omonene. Mokonye emi yane chibe mia Naende mbili. bakwaeria tobwati abang'ina abo ase bateba gwanchete, bateba bakomisiri. Koigwa buna bagateba ng'a bakomisiri. Oyio oyio iga agende ochia gokora echinchi maega aria. Ee, ebateba bakomisiri. Inde buna kei. Mabwo agenderete gosaria erieta riane, agenderete gosaria. Ee. Bono aikire igo. Mobwatie egento keria kiarenge gosangerereka iyia. Eh, omoturesa oito noyo are igaa don't worry. Thank you so much. You can be giving us a song. Yes, thank you. Thank you uh, uh, okorokwa Evelyn. Naki otete e- e- efaini eri nkorunde baba tobase koiranana mono. Koiranana. Nkorunde efaini eri. Nkorwa ore mia tano erinde otere ogotera okwo ase inche gototete otere enyimbo yao. Ogotera ngotera nokong'ao nyimbo timbwati. Ngotoa ore mia tano echio. Ong'eire emia. Eh. Ong'eire emia ng'a naye eyao. Inche timbwati shida, inche igo nkorokwa Inche omanyete ekero ekiongozi. narure one nabwate ogotera nare gocha Inche igo gotera. nkorokwa ekiongozi bono, igo nkobekera mori Obekere ebese onge korokwa emesi. emia naende nkorokia emesi. Deno, ng'aki kwagenda abang'ina bateba. bakomisiri inchuo, kara inchuo. Bagoteba ng'a obekere esabari inde, lakini bakomisiri karaete esabari. Bakoe ebesa eria bakomisereti. Rero tari goikaransa tomokorie enchera gete. Yaya, aba bamomisereti abaiga are ase Oraratiga aye, rero genda oikaranse ase enchera nere to, rero rero ngotokonya are gaki gaki.